Well, the lesson for today are comparative and superlative adjectives. La clase para el día de hoy son los comparativos y superlativos adjetivos. Bien, empecemos con los comparative adjectives. Comparative are used to show the difference between two objects. Los comparativos suelen mostrar diferencias entre dos objetos. Nuestras palabras claves van a ser more and that. More, que significa más, y than, que significa que. Nuestra regla gramatical va a ser sujeto más verbo, el verbo to be, más el adjetivo terminado en er, que significa more, que significa más en castellano, en español, más than, más complemento. Veamos en un ejemplo ahora. The moon is smaller than Earth. ¿Qué nos quiere decir? La luna es más pequeña que la Tierra. Y veamos cómo se cumple nuestra regla gramatical. Sujeto, verbo to be, adjetivo terminado en er, tan más complemento, ¿verdad? Vámonos en lo que es comparative adjectives. Tenemos una serie de reglas. Vamos a verlas cada de ellas, ¿ya? Rule 1. If an adjective has a syllable, we add to the ending er to the adjective. Por ejemplo, small and hard plus er. Por ejemplo, tenemos la palabra pequeño y pesado. La aumentamos al final la er, entonces armamos lo que es más pequeño, y hard, pesado, aumentamos la er, nos diría más pesado. ¿Qué? Veamos el ejemplo. Aquí tenemos una hormiga y aquí un hipopótamo. The ant is smaller than hippo. La hormiga es más pequeña que el hipopótamo. También podemos hacerlo de otra forma. Trabajemos con el hipopótamo primero. The hippo is harder than the ant. El hipopótamo es más pesado que la hormiga. Vamos con la siguiente regla. Rule 2. If one syllable adjectives ends with a consonant plus a vowel plus a consonant, you must W the last consonant and then add er. Nos dice que si una sílaba de un adjetivo termina con una consonante, una vocal y una consonante, nosotros debemos hacer una doblegación de la última consonante. Por ejemplo, big. Vean, aquí tenemos una consonante, una vocal, una consonante, y para aumentar la R vamos a doblegar lo que es la última consonante, la G. Bigger. Bigger than, más pesado que. Bigger, más grande que. También tenemos aquí otro ejemplo con fat, que significa pesado. Tenemos una consonante, una vocal, una consonante. Para aumentar la ER tenemos que doblegar lo que es la T, la última consonante. Y entonces tenemos fatter than. Y tenemos aquí un ejemplo. The elephant is fatter than giraffe. El elefante es más pesado que la jirafa. Vámonos con la siguiente, con la regla número 3. If an adjective ends with a y, remove the y and add er. Por ejemplo, aquí tenemos la palabra happy, que está terminando con la letra en inglés Y, o en
español la letra Y. Entonces vamos a remover esta Y, lo quitamos, hacemos una resta como pueden ver y aumentamos lo que es la I latina y la ER. Y tenemos happier than. También aquí tenemos otro ejemplo con funny. Quitamos la Y al final y aumentamos la ER. Funnier than. ¿Ya? Feliz, divertido, ¿verdad? Feliz, divertido. The girl is happier than duck. ¿Qué nos quiere decir? La niña es más feliz que el pato. Bien, continuemos con la regla número 4. Rule 4. If an adjective has 2 syllables or more with a y, and then add the word more before the word. If the adjective ends with a y, you will only add the word more if it has 3 syllables or more. Example: beautiful plus more, entonces more beautiful than. Aquí tenemos un ejemplo. Nos dice que cuando los adjetivos tengan más de 2 sílabas sin la y, entonces nosotros no vamos a aumentar aquí al final la ER como lo hacíamos antes. Vamos a aumentar la palabra more, pero al principio, ¿ya? Veamos entonces, como en este ejemplo, beautiful tiene más de una sílaba, ¿verdad? De una vocal. Entonces añadimos lo que es el more al principio. More beautiful than. Veamos en este ejemplo. The butterfly is more beautiful than frog. La mariposa es más hermosa que el sapo. Bien, creo que es. Y tenemos por último la regla número 5. There are few exceptions. Hay unas cuantas excepciones. Por ejemplo, en la palabra good. No vamos a ponerle aquí al final de esta palabra la ER, sino vamos a cambiarle good por better, ¿ya? Better than. Bad, que significa mal, por worse than. Y far, que significa lejano, por farther than. Bien, aquí revisemos cómo hemos realizado nuestras oraciones. The ant is smaller than the hippo. La hormiga es más pequeña que el hipopótamo. The elephant is much farther than the giraffe. El elefante es más pesado que la jirafa. The girl is happier than the dog. La niña es más feliz que el pato. The butterfly is more beautiful than the frog. La mariposa es más hermosa que el sapo. Ahora vámonos con los superlatives. A superlative is used to show the difference that exists in the group. Y vamos a tener como nuestras palabras claves lo que es la the and the most, ¿ya? ¿Cómo vamos a armar nuestros? Antes de irme, ¿qué significa? Significa que ya no hacemos la comparación solo entre dos, sino hacemos la comparación en un grupo. ¿Quién es el mejor? ¿Ok? Veamos, por ejemplo, ahora sí veamos lo que es la regla gramatical. Tenemos un sujeto más el verbo to be. Usamos el artículo the. Usamos el adjetivo ya no terminado en er, sino vamos a terminar en la est, que va a ser la contrarreacción de most.
más el complemento. Veamos ahora, vamos a verlo a medida que vayamos avanzando, cómo se están armando. Pero del mismo modo tenemos reglas. Rule 1. If an adjective has one syllable, we add the est to the adjective. Example, small. Aumentamos la palabra, por ejemplo, la palabra small, que significa pequeño, aumentamos la est y decimos the small. Les había dicho, ¿no?, que usemos va a ser nuestra palabra clave, la T. Entonces tenemos el más pequeño, hard, más pesado, el más pesado. Y veamos en una oración, the ant is the smallest, ¿no ve? La hormiga es la más pequeña. Aquí estamos cumpliendo lo que es nuestra regla gramatical. Sujeto, verbo, de, adjetivo terminado en la est y podemos completarlo con algún complemento. Por ejemplo, the ant is the smallest in a house, en una casa, ¿ya? Vámonos con la regla número 2, rule 2. If one syllable adjective ends with a consonant, a vowel plus a consonant, you must double the last consonant and add est. ¿Qué nos quiere decir? Que igual, si una sílaba termina en una consonante, una vocal y una consonante, otra vuelta doblegamos y aumentamos la st, que quiere decir consonante, vocal, consonante, aumentamos la st, biggest, más grande. Fast, igual, de la misma manera. Veamos el ejemplo. The hippo is the fastest, ¿no ve? Ya no estamos haciendo una comparación, recuerden eso, estamos diciendo que de un grupo vamos a escoger al más, ¿qué podemos decir? Al más pesado, digamos. De entre los animales, el hipopótamo es el más pesado, ¿ya? Fastest. Vamos con la regla número 3. If an adjective ends with y, remove the y and add iest. Por ejemplo, aquí tenemos la palabra happy, quitamos la y y aumentamos la iest en happy. The elephant is the heaviest, ¿verdad? Es el más pesado, heaviest. Vamos con la regla número 4. If an adjective has two syllables or more with a y, then add the word most before the word. If the adjective ends with a y, you will only add the word most if it has three syllables or more. For example, beautiful plus most, the most beautiful, ¿no? Es como el anterior, solamente es que igual de la misma manera vamos a ir aumentando. The aeroplane is the most expensive. El vuelo es el más caro. Expensive tiene más de una sílaba, de más de una vocal, ¿verdad? Ya, muy bien. También tenemos las excepciones con las mismas palabras. Tenemos la excepción en good, the best, bad, the worst, and far, the farthest, ¿ya? Y finalmente, recordemos. Remember, when using superlative, you must always precede it with the word the. Recordemos que cuando nosotros usamos los superlativos, siempre a un principio vamos a utilizar la palabra
D, ¿ya? The Toyota is the smallest, es el más pequeño. The Ford is the biggest, el Ford es el más grande. Brad Pitt is the most handsome, Brad Pitt es el más hermoso. The aeroplane is the most expensive, el vuelo es el más caro. Jim Carrey is the funniest, Jim Carrey es el más divertido. Muy bien, mis queridos estudiantes, nos vemos en la siguiente sesión. Eso fue todo por hoy. Goodbye.